Cholo ma. Pini choche junje kachesong mate hunger strike ta Phelangpi along pini an ni sirkep an le-etlo. Lasi laso along neli sitame Karbi pu arpu pen, Den Rong Havar pen isi ta pen pini ladak labangso kachesong along neli sitame isi arpu lo pusi dak nangchetongdunlo. Lasi labangso akachesong along abangke matha dam-etlo pulo tangte ilitum mena council, mena Sixth Schedule area along lapuson chesong nangkok abangke isi ningduk meme. Lasi labangso akachesong along abang pini arni anta ni 9 days an pleng-etlo labangso hunger strike chesongdet aphi tame Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni anta ladak nangkehumri lapen ladak kachesong atum aphan nangkachingki nangkachethan keboi kesung alam nangkarjuji aphan anta pini anta ladak nangkepale avelang. Lasi laso along neli ahin pen kachiningri kangtung ke lalo, nelitum pini labangso kachesong along nangkachetongdun lake, komane amuka Lipsong Rongphar akehai, komane Edison Tokbi akehai, komane XYZ atum nangkehang pen le ladak akachesong along nangkachetongdun kali. Laso kachesong along neli nangchetongdun nangkok alamthe abang lalo, Karbi si kesung apotsi neli ta Karbi penak apotsi, ne mena arpu abangke neli tame laso along chesongdunde pulo tangte halaso apap anghor abangke neli tame mo, neli mena tame archak un-e. Lasi labangso Karbi akesung keboi along pachunji pulo tangte lake inut banghini akachesong pen le kechunji kali. Ladak pen kadokave ove kimi pen chenglok ove ban sarpi sarpo kadokave anuttin along tame arpu do, lake EM, CEM, MP, MLA atum det le labangso akesung kepajok unji kali, lake anuttin ta do. Si halaso along abang Karbi Anglong a-CEM, MP, MLA atum sitame nanglitum ning chirui pen nanglitum labangso akachesong kepachunji aphansi nelitum ahin pen tame choningrilo. Lapen laso along labangso non hunger strike kachesong along bangkep abangphu bangphi do, halatum sitame klardak pen nelitum aphan kadokave arat aphan tame pachinidaklo je labangso council pen atum le vangpo tame monit amuluk banghini bangthom to chom ahut ba bangkep bangkoi to chom ahut abang ladak abang nangchingki joi, komane aphan hangpon joi pu abangke matha damdedet si keme. Athe la neli, nanglitum ladak vangji pulote arnisi nini aphrang pen nanglitum inut banghini ba ladak kachesong atum aphan ba inut bang aphan isi nanglitum information pi mate nanglitum pachini pensi ladak vang nangji. Athe labangso kachesong Karbi akachesong pen apotsi komane jongjong akachesong kali, Karbi Recho pen chenglok habe pinpo rong asar ove kimi sarpo sarpi angton pen Karbi arat kedo ahutsi labangso nelitum council atum pen tame kachingki kachethan avarsai abang ke-en kangtung pusi kadokave arat tame lam abang pini ladak tumi tumi dik pen lamthe kachepaklangsi ke-ong. Lasi neli ahin pen abang kachiningri kangtung abangke prapjin pen nanglitum labangso aphuthak akachesong along nangkahumriji aphansi neli ahin pen tame chiningrilo. Athe nanglitum nanghumri rerek abangke kopi kematha tongdunde, hala abang nelitum abang non abangke kemanghu ta dokoklo. Lasi penap pen abangke neli kechini ateng pulo tangte non abang Karbi Anglong arat tame amek keprang asonlo, penap pen abangke la-an sosesi labangso kachesong aklam along armu kebatji asonsi angring do. Non het jong sitame neliphan ta penang an akorte ingjir atum tame angtan pen atum tame phone nangkuri atum ta do. Penap abangke la-an sosesi labangso kachesong along ardi dopo, lapen labangso ame kacheteran kecheng ahut pen jongsi nanglitum pametdun thekthe pulo tangte mo amekar ur aphi nangpametdunji pu abangke un-edetji. Lasi halaso apor ahut abang nanglitum chonghong hedet nangji pusi neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta chiningri. Athe nanglitum jongsi non pen labangso a-solution kevanji lapen labangso akachesong along nanglitum isi mesen a-step kedengponji aphan jongsi non pen akachingvai ave, kachethan ave pulo tangte mo halabangso apor, me amekar ur apor ahut jongsi nanglitum halaso apor aphansi inghong rong pulo tangte halaso apor ahut abangke nanglitum amena sitame kesung dokokji pusi neli ahin pen mathadam.